السلام عليكم وليدات، مرحبا بكم في هذا la vidéo اللي غادي نشوف ان شاء الله la lecture et l'analyse de la scène 7 de la tragédie moderne ou bien la pièce théâtrale Antigone de Jean Anouilh. بطبيعة الحال les personnages en présence dans le passage sont Antigone et Ismène. Donc هادو هما les personnages اللي كاينين عندنا في هذا le passage. Alors le titre اللي نقدروا نعطيو لهاد la scène، alors في هاد la scène غادي نشوفوا la deuxième tentative de Ismène pour convaincre sa sœur de renoncer à son projet, يعني de ne pas enterrer le cadavre, de ne pas enterrer le cadavre de son frère Polynice. أكيد قريتو معايا ensemble le face à face اللي كان entre Ismène، entre Antigone في la scène 4. Alors إلا عقلتو معايا مزيان في هذاك le face à face، Ismène n'arrive pas à convaincre sa sœur. هادشي شفناه vers la fin. Ismène n'arrive pas à convaincre sa sœur. وأنتيغون قالت لها باللي راه غادي نخلي لك فرصه ثانيه في انك تهضري معايا مره اخرى. Donc هذا هو le deuxième dialogue، la deuxième entrevue ou bien le deuxième face à face entre les deux princesses Antigone et Ismène. Alors غنشوفوا هاد la résumé. Ismène tente de raisonner sa sœur pour qu'elle renonce à sa folie. Donc Ismène essaye de raisonner، انها ترد اختها على صواب، لانه Ismène est plus raisonnable de renoncer à sa folie ou bien à son projet, mais Antigone se montre inflexible avant de quitter son aînée. Antigone قبل ما تمشي من حدا son aînée، مع في هاد la scène غادي نشوفوا Antigone، صافي ما بقيناش غنشوفوها دابا فوق la scène. Elle lui apprend qu'elle a déjà accompli son acte. وهذه l'information مهمه بزاف وما خاصك تنساها، انه في la scène 7، في هاد la scène 7، Antigone غتقول Ismène a déjà accompli، يعني انه déjà راه قالت ليها بلي راني درت la première tentative، يعني انه elle a enfreint، le verbe enfreindre، le décret ou bien la loi de Créon en enterrant Polynice. متفقين؟ Donc هذا هو ال résumé ديال هاد la scène. Donc هاد les résumés خاصكم تحفظوهم، متفقين؟ مهمين بزاف. Alors donc في la scène 7 شنو غادي نقولوا الا بغينا نديرو la situation de passage؟ ديما قلت لكم داك le mot clé اللي كنبداو به. Après la première tentative d'Antigone d'enterrer le cadavre de son frère Polynice et l'événement qui précède et la scène d'adieu اللي كانت عندنا في la scène 6، la scène d'adieu entre Antigone et Hémon، maintenant elle est face à qui؟ À sa sœur Ismène pour une deuxième fois. علاش؟ Qui tente de convaincre sa sœur de renoncer à son projet ou bien à sa folie. Donc, هذه la situation de passage. يعني راه c'est facile. C'est clair؟ Très bien. Alors, on commence. Ismène est entrée appelant Antigone, ah, tu es là. Donc Ismène est entrée. Donc Ismène داخله كتغوت Antigone, ah, tu es là، انت راكي هنا. Antigone sans bouger، بلا ما تتحرك من بلاصه، oui, je suis là، انا راني هنا. Ismène, je ne peux pas dormir, j'avais peur que tu sortes. Donc لاحظ معايا، Ismène راه مازال ما عرفاش اختها انها راه خرجات ودارت la première tentative في الصباح ملي كانت تلاقات معاه وهضروا ensemble. Je ne veux pas dormir، ما جانيش نعاس. Alors ما جانيش النعاس. J'avais peur que tu sortes، فانا كان j'avais peur، يعني كان عندي خوف انك تكوني خرجتي، et que tu tentes de l'enterrer، هاد l apostrophe كترجع على Polynice، et que tu tentes de l'enterrer malgré le jour، انك تحاول تدفنيه، tu essayes de l'enterrer malgré le jour، على الرغم من النهار. دابا النهار، دابا راهما هضروا ensemble في le matin. Antigone, ma petite sœur، لاحظ معايا كتحاول تقرب منها. Ismène essaye de persuader sa sœur. Nous sommes tous là. حنا راه كاملين كاينين هنا autour de toi. Hémon, nounou et moi et Douce, ta chienne. Nous t'aimons et nous sommes vivants. Très bien. Donc هنا Ismène pour convaincre, pour tenter de convaincre sa sœur، فبدات كتحاول تقول لها الناس اللي كيبغيوها، الناس اللي دايرين بها، حنا راه كاملين قراب منك، حنا راه قراب منك. Hémon، normalement Hémon الا عقلتو معايا في la scène 6 راه شنو قالت؟ Voilà, c'est fini pour Hémon Antigone، يعني انه elle se prépare pour mourir، صافي راه صافي طرقات المسمار ديالو. Nounou حتى هي طرقات المسمار ديالها، كانت واحد la scène d'adieu بيناتهم، وصاتها على la nourrice، pardon، وصاتها على Douce. Et moi، يعني Ismène، et Douce، Douce راه هي la chienne d'Antigone، حنا كاملين بجنبك. Donc هادي énumération. وراه كنبغيوك. Et nous sommes vivants, حنا راه حيين. Nous avons besoin de toi. لاحظ معايا، شي حد نيت يقول لك nous avons besoin de toi، حنا راه في حاجة ليك، يعني كيحاول يدير ما في جهده باش انه يردعك وما تقومش بهذاك الامر. حنا راه محتاجين ليك. Donc هذا c'est un argument qui base sur la famille. هذا c'est un argument qui base sur la famille. Ismène: Polynice est mort. Donc هادو هما les arguments. حتى هنا كاين عندنا des arguments. هذه كتسمى tirade، هذه كاملة كنسميوها tirade. Polynice est mort، Polynice راه مات. Et il ne t'aimait pas. من تنقول لك il ne t'aimait pas، donc هذه c'est une figure de style d'atténuation، ديال التخفيف، يعني il te déteste، راه كيكرهك. عوض مثلا ما تقول لها راه كيكرهك، كتقول لها il ne t'aimait pas، ما كانش كيبغيك. Donc وديما la litote كنعرفوها ب la négation. Donc هذه كتسمى litote. Alors la litote ديما كنعرفوها ب la négation. مثلا je ne suis pas belle، يعني je suis méchante. نهار كانت كتحاور مع اختها، اشنو قالت لها؟ Non، انا je ne suis pas belle، يعني انا راه ما زويناش، يعني انا راه je suis méchante، انا je suis laide، انا راني قبيحه. Donc فيها واحد النوع من التخفيف. مثلا واش جاو معايا هاد الحوايج، كتقول لي مثلا راه ما جاوش معاك بزاف، يعني راه جاوك خايبين. ف il a toujours été un étranger pour nous. هذا هو un argument، ولا طالما كان واحد الانسان غريب بالنسبة لينا. Un étranger كت remplacer Polynice، un étranger pour nous، لا طالما كان غريب بالنسبة لينا. Un mauvais frère، هو واحد الاخ اللي هو سيء. Donc اش كتحاول دير هنا Ismène؟ Ismène كتحاول تكره الاخت ديالها في Polynice. Oublie-le, Antigone, comme il nous avait oubliés. Comparaison، نسايه كيف ما نسانا. هادو كلهم ce sont des arguments. يعني هنا عندنا des arguments: نساي كيف ما نسانا. Laisse son ombre dire errer éternellement sans sépulture, puisque c'est la loi de Créon. Laisse son ombre، خلي. هنا كنتكلموا على هذاك la loi، القانون، la loi divine اللي كاين في الخرافة ديال la mythologie grecque. La mythologie grecque هي ديك الاسطورة اليونانية الاغريقيه، ياك؟ La mythologie grecque، وانه déjà شفناه في le prologue، وانه الروح الا ما دفنات كتبقى تعذب. فهنا اشنو قال؟ Laisse son ombre، خلي الظل ديالو اولا خلي الروح ديالو، dire تقاسي، errer، انها تبقى تجول وتبقى تدور، éternellement، يعني بصفة ابديه، sans sépulture، يعني بدون مراسم ديال الدفن، يعني ما تدفنيش، puisque c'est la loi de Créon، بما انه la loi de Créon، يعني ما ديريش شي حاجة اللي هي اقوى منك. فهنا كنتكلموا على la loi divine اللي كاين في la mythologie grecque. Alors شنو تيقول لك هاد la loi؟ وانه شي حد un défunt مثلا، un défunt هو مثلا واحد الميت، واحد ال cadavre ميت مثلا، ما عطيتيش les sépultures، ما عطيتيش مراسم ديال الدفن، اش كيطرى ليه؟ Son âme، يعني الروح ديالو، va errer، كتبقى تدور، يعني كتبقى تجول، va errer éternellement. Éternellement يعني للابد، كتبقى تجول للابد، عمرها كتلقى le repos، sans jamais trouver la paix، ما عمرها كتلقى الامان والسلم، عمرها كترتاح، يعني كيبقى يتعذب، sans jamais trouver de repos، يعني انه الروح كتبقى ديما كتعذب. Donc هذا هو la loi، هذه هي الخرافة اللي كانت في la mythologie grecque. Alors ne tente pas ce qui est au-dessus de tes forces، يعني انه Créon راه قوى منك. هاي مازال كتقنع فيها، قالت لها ne tente pas، ما تحاوليش ديري شي حاجة اللي هي قوى من la force ديالك، يعني حيت ما تحاوليش ديري شي حاجة اللي كتفوق القوة ديالك. Donc هذه une nouvelle scène entre Antigone et Ismène. ما تحاوليش ديري شي حاجة اللي هي قوة من الناس، من القوة ديالك. القانون راه قوة منك. La loi est au-dessus de ta force. Ne tente pas ce qui est au-dessus de tes forces. ما تحاوليش ديري شي حاجة اللي قوة منك. Tu braves tout toujours، انت ديما من صغرك كتحاولي تحداي، فيك داك الحس ديال التحدي، courageuse. Mais tu es toute petite، ولكن انت دابا راكي صغيره. Antigone, reste avec nous. Ne va pas là-bas cette nuit, je t'en supplie. يعني لاحظت كتحاول المشاعر ديالها. Reste avec nous، بقاي معنا، ما تمشيش. يعني كتحاول تقول لها ne pas rejoindre هذاك، ne pas rejoindre هذاك le monde des morts، انك بقاي معنا حنا الناس اللي حيين، le monde des vivants. Ne va pas là-bas. Là-bas يعني le lieu du cadavre، البلاصة فين كاين le cadavre. ما تمشيش تما كي هاد الليله، je t'en supplie. Donc لاحظ انه Ismène كتوسل ليها، ما عارفاش بلي اختارها déjà دارت la première tentative. Donc لاحظتوا دابا Ismène كيفاش كدير، كيفاش كتحاول تقنع الاخت ديالها. هادو هما les arguments اللي قالت لها. قالت لها Polynice un étranger، قالت لها باللي. راه nous avons besoin de toi. Polynice un étranger, un mauvais frère. وقالت لها بلي خليه sans sépulture, laisse Polynice sans sépulture. متفقين؟ ما تمشيش هاد الليله، بقاي معنا. يعني كتحاول كترجاها، كانها كتقول لها. وكاين واحد l'argument اخر، قالت لها بلي la loi راه قوى منك، يعني la loi est suprême، يعني انه la loi est suprême، اقوى منك. La loi est au-dessus, la loi est suprême que le devoir. La loi راه فوق من le devoir, la loi est suprême que le devoir. Donc هادشي اللي كاين عندنا في هاد la scène، هادشي اللي خاصنا نفهمو، متفقين؟ يعني ما ديريش شي حاجه اللي هي قوى منك، حيت اونتيغون من صغرها عندها داك le caractère، عندها داك le courage، واحد personnage audacieux، متفقين؟ عنده داك le courage، عنده ديك الشجاعه. هنا Antigone s'est levée, un étrange petit sourire sur les lèvres. بطبيعه الحال un étrange petit. Donc déjà كيف ما قلت لكم في la scène 2، هاد les sourires ديال Antigone montrent le caractère énigmatique ديما ديال اونتيغون. يعني اونتيغون فانها اشنو كدير؟ هي واحد ال personnage غامض، énigmatique، مبهم. فهي كتستر، كتحاول تخفي، كتحاول تستر على هذاك الغموض ديالها بهذوك الابتسامات، زعما نتوما ما فاهمينيش، نتوما ما عارفين والو. Un étrange petit sourire sur les lèvres, elle va vers la porte، ومشات حدا الباب، حدا العتبه، يعني تمات غادا خارجه doucement. Elle dit، وقالت ليها: c'est trop tard. هاد l'information مهمه، ما تنساهاش، الله يرضي عليك. C'est trop tard. Ce matin, quand tu m'as rencontrée, j'en venais. C'est trop tard، فات الاوان. Ce matin، هاد الصباح، quand tu m'as rencontrée، هاد الصباح ملي تلاقيتي بيا، j'en venais، راه كنت جايه. J'en venais يعني منين كنت جايه؟ كنت جيت من la place، من le lieu فين كاين le cadavre, le lieu du cadavre. يعني هاد الصباح من تلاقيتي بيا راني كنت جيت، متفقين؟ C'est trop tard، فات الاوان. هي اونتيغون شنو دارت في هاد la réplique؟ Antigone vient d'avouer، اعترفت الاخت ديالها، qu'elle a déjà passé à l'action، متفقين؟ Antigone vient d'avouer à sa sœur بانه راه déjà دارت la première tentative. امتى؟ Le matin، يعني في la scène 4 ملي تلاقات هي وياها، راه كنت درت la première tentative. فكانها كتقول لها مثلا في هاد Ismène جات كتقنع الاخت ديالها، كتقول لها مثلا à quoi sert انك ت sacrifier وتضحي بهاد الحياه ديالك malgré la loi de Créon وهذاك الشيء، malgré l'interdiction du roi، فانت كديري ديما شي حاجه اللي اقوى منك. ولكن اختها علماتها بالحقيقه. Donc هنا غنقولوا هذه la deuxième tentative de qui؟ De Ismène pour convaincre sa sœur. ولكن كيفاش كانت هاد la deuxième tentative؟ كانت مثلا vaine، يعني كانت بدون جدوى، كانت sans résultat، مع بدون افاده، بما انه Antigone est déjà passée à l'action. Donc هاد l'information وقع عليها، Antigone est déjà passée à l'action، يعني انه هاد la tentative de Ismène ما عندها حتى شي معنى. ومازال غيكون عندنا واحد le dialogue vers la fin. Donc Antigone est déjà، ملي قالت لها فات الاوان، دابا راه فات الاوان، راني دارت محاوله. Antigone est déjà passée à l'action. Donc Antigone est déjà passée à l'action. Donc عقل معايا على هاد les informations. ف Antigone فضلات الواجب الاخوي على انها تبقى مع الناس اللي كتبغيهم. Donc Antigone شنو دارت؟ فضلات الواجب الاخوي، فضلات هذاك le devoir fraternel على انها تبقى مع الناس اللي كيبغيوها، اللي هما Ismène و Douce و Hémon و la nourrice، متفقين؟ قالت لها Antigone: c'est trop tard. Elle est sortie, Ismène la suit avec un cri. Donc Antigone خرجات من فوق la scène، Ismène تبعاتها avec un cri، يعني تبعاتها وهي كتصرخ، تبعاتها وهي كتغوت. اونتيغون، لاحظ معايا، Ismène دخلات بواحد le cri de soulagement، واحد le cri ديال انها راه ربما جايه عندها ديك الرغبه انها تقنع الاخت ديالها، ولكن في الاخر خرجات ب un cri de désespoir، ديال خيبه الامل، ما بقى عندها ما دير، اختها déjà دارت la première tentative. فهنا غنقول لك واحد l'information مهمه بزاف ما خاصكش تنسى عليها، هو انه اونتيغون، اول personnage غادي يعرف بلي اونتيغون راه دارت la première tentative هو Ismène. Donc اول وحده غادي تعترف ليها بانها راه دارت la première tentative هو Ismène. Alors dès qu'Ismène est sortie، ملي خرجت Ismène، Créon entre par une autre porte avec son page. Donc Créon، هنا غتكون عندنا la première apparition ou bien la première apparence ديال Créon. Avec qui؟ Avec son page، هو هذاك الدري اللي هو trop petit، اللي هو صغير بزاف ومساعد ديال Créon، متفقين؟ Alors هنا غنكونوا بدينا في une nouvelle scène. كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا. بطبيعه الحال غيكون عندنا واحد troisième dialogue entre Antigone, Ismène، من بعد ما غادي يسالي le face à face مع. Créon. هكذا نكونوا كملنا la vidéo. كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا معايا وقيدتوا هاد les informations اللي عطيتكم. فإلا عجبتكم هاد la vidéo، ما تنساوش انكم تبارطاجيو مع صحابكم وتابوناو عندنا في la chaîne وتخليو لنا des j'aime باش تشجعونا ونزيدوا نستمروا في هاد الدروس. Alors كنتمنى لكم كامل التوفيق. Au revoir.